Добри вечар, почитовани патраче, патрице нове виданє нашого фамелийного маґазина по руски Широки план. Верим же шицки любице путовац на рижни дестинациї, алє, нажаль, нємаю шицки можлївосц за тото. Work and Travel єдна интересантна програма котра наменєна студентом, а прилапена є з боку америцкей влади и оможлївює студентом же би у Зєдинєних Америцких Державох 4 мешаци робели и єден мешац мали за путованя. Циль тей програми здобуванє богатого искуства, усовершованє анґлийского язика, упознаванє култури, обичайох и способу живота, а тиж так и здобуванє нових приятельствох. Нєшка вечар свойо искуство зоз таких путованьох пришли нам повесц аж пецеро млади людзе и студенти, котри ше нєдавно врацели зоз Америки, задовольни и полни зоз упечатками. Будземе мац нагоду уживац у їх приповедкох, алє, як и звичайно, Широки план починаме зоз музику. За вас зме з тей нагоди вибрали музични номери зоз прешлих Широких планох. Уживайце. Мили, мили, цо би уж робел, кед би други пред нас ходзел? Рувал бим ци облак з вери, штрелял бим ци до посцелї. Мили, мили, цо би уж робел, кед би други пред нас ходзел? Рувал бим ци облак з вери, штрелял бим ци до посцелї. И дала му да, и дала му да, и дала му винка з погара. И дала му да, и дала му да, и дала му шицко цо сцела. И дала му да, и дала му да, и дала му винка з погара. И дала му да, и дала му да, и дала му шицко цо сцела. Мам я посцель з билей лїпи, кед я лєгам, вона шкрипи. А я лєгам помалючки, за мой мили ширя ручки. Мам я посцель з билей лїпи, кед я лєгам, вона шкрипи. А я лєгам помалючки, за мой мили ширя ручки. И дала му да, и дала му да, и дала му винка з погара. И дала му да, и дала му да, и дала му шицко цо сцела. И дала му да, и дала му да, и дала му винка з погара. И дала му да, и дала му да, и дала му шицко цо сцела. Ширя, ширя наоколо, побочкам це, шерцо мойо. Побочкам це на два страни, бо мой мили за горами. Ширя, ширя наоколо, побочкам це, шерцо мойо. Побочкам це на два страни, бо мой мили за горами. И дала му да, и дала му да, и дала му винка з погара. И дала му да, и дала му да, и дала му шицко цо сцела. И дала му да, и дала му да, и дала му винка з погара. И дала му да, и дала му да, и дала му шицко цо сцела. И дала му да, и дала му да, и дала му винка з погара. И дала му да, и дала му да, и дала му шицко цо сцела. И дала му да, и дала му да, и дала му винка з погара. И дала му да, и дала му да, и дала му шицко цо сцела. Поштовани патраче, чесц нам представиц пецерих младих и успишних студентох, котри окрем ученя маю часу и за роботу, друженя и путованя. Шицко тото вони пренашли у програми Work and Travel, а дакус вецей о тей програми нєшка вечар поведза нам Марина Нач и Алексей Нач, Микола Папуґа, Валерия Ковач и Марина Роман. Добри вечар шицким и витайце. Дзекуєм же сце пришли до Широкого плану. Дакус сце ше аклиматизовали уж? Гей. Вошли сце до каждодньовосци? Гей. Марино, ти, як да повем, пришла ши зоз Америки, вец ши такой предлужела далєй, цо ши робела такой перше кед ши пришла? У моїм случаю було же, як зме пришли, я нє мала чувство вообще же сом нє була дома. Так як да сом вчера пошла, нєшка пришла и шицко якошик остало исте и нє мала сом тераз тот час же бим ше врацела на нормалну, зато же ми шицко було нормалне. И якош сом аж и забула на даскельо тижнї же я вообще и була там, док сом нє почала бешедовац з другима, патрала дакус слики, вецка стигло аж после же, ого, чакай, то заш лєм було цошка вельке и успишне. Як сце пришли вообще на идею, у ствари перше ти, пойсц до Америки на тоту програму? Од вше сом мала жаданє там пойсц и пробовац ше у таким. И вецка Валерия и я стално га роздумовали о тим окреме. И вец зме раз єдного вечара шедли на лавочку у парку и почали о тим случайно бешедовац и вец зме сцигли на идею же чом би зме нас два вєдно нє пробовали. Валерийо, Марина гварела же вона анї нє мала чувство же була у Америки, алє нам нє гварела кеди ше врацела зоз Америки. Тераз маме нагоду чуц же сце вєдно були. Кеди сце ше врацели и чи ти так исто маш чувство же станул час, же ши анї нє була у Америки? Гей, скоро исто мнє исто таке було. Врацели зме ше пред мешацом, мешац и пол, таке дацо. Мнє, на пример, барз требало вельо часу да ше врацим назад, да врацим ше до реалносци. Сиґурно да перши тидзень лєбо два сом ше нє могла лєм зоз спаньом нїяк навикнуц. Нє можем заспац скорей 4 рана, па лєдво якошик зашпим, па ше зобудзим о 2 годзини. Требало ми сиґурно дас тидзень лєбо два да себе спанє лєм намесцим. И вецка кед сом ше зоз тим звикла, вец требало ше врациц заш до реалносци, же на факултет и каждодньовим обовязком, алє знаходзим ше шицко як треба за тераз. Марино? Я перша ствар хтору сом поробела кед сом пришла, то сом ше добре наєдла нашого єдзеня, то ми стварно хибело. А вецка сом обиходзела шицких родзинових, пайташох, товаришки. Нє могла сом ше набуц зоз нїма и дзень нєшка лєм бежим з Нового Саду, овай, дому. Зато же ми хибело, барз ми хибело дружтво и фамелия и тот час препровадзени з нїма. Як ши пришла ти на идею пойсц до Америки? Я чула од старших ґенерацийох же вони там були. З другого боку, Америка цошка нєпознате за мнє було. И сцела и я то пробовац и видзиц як там жиц, робиц. И вецка єдного дня я бешедовала зоз пайташками о тим И вецка зме пошли цошка, на нємецки зме ишли и врацали зме ше, зме так попатрели горе на зґраду, а так на велько писало Work and Travel. И ми ка, айде идземе. И од того момента ми лєм пошли до аґенциї, розпитали ше шицко, шицко нам було, шицко ше нам видзело же то барз супер, барз крашнє. И так зме одлучели, лєм зме пошли. Микола? Микола? Я, например, я мал исто таку проблема кед сом ше врацел, бо сом ше лєм нє могол навикнуц на тот живот хтори дотераз сом и жил. И дакус ту було проблема, може буц, па я би гварел тидзень, алє як то почали, як да повем, як сом пришол, та були журки, цо я знам. У мнє була журка, па у нєй, па на факултет, та на роботу, та вшадзи бегац ше, та з часом ше навикнєш, анї сом ше вец нє осетел же сом мал проблема. А углавном за тоту аґенцию и за тот програм сом чул оддавна, лєм нє знам точно же дзе, алє ище як у штреднєй школи сом мал, думам же то почало у трецей штреднєй, я уж мал визию даяку, лєбо план же я кед пойдзем на факултет, лєбо висшу школу, я лєм пойдзем на тот програм и мушим, и сцем, и то сом мал циль. И як я уписал перши рок, ту сом бул, нє бул сом на буджету, ту сом ше трудзел и оцени и шицко. И вец як пришол други рок, так пришол и час за тото, пошол сом до аґенциї, гварел сом своїм же сцем лєм исц на тот програм и видзиц тот швет. Вони ше зложели и так рушело моє путованє. Яки условия треба виполнїц же би вообще могол роздумовац о тим? Условия, а я би гварел же ту хто ма прилику, гей, да пойдзе на тот програм, стварно вредзи пойсц и треба, гей, же треба дакус и пенєжи порихтац. Алє, овай, треба и оцени ту мац исто даяки, я би то гварел же то є то. И буц порихтани, мац даяку визию о тим же я сцем там пойсц и сцем дацо постигнуц, нє лєм так же я идзем и то би була якаш моя визия. Сцел бим ше лєм надополнїц за на Миколу же исто треба буц редовни студент же би ше могло приявиц на програм. А я того року врацел сом ше досц скорей як векшина студентох, понеже сом закончовал, дипломовал сом у септембру, так же сом ше досц швидко прилагодзел на домашнї терен, бо сом и у тредзень тако ишол за Нови Сад. Так же релативно досц швидко сом ше прилагодзел на... Кельо ши бул у Америки того року? Три и пол мешаци. Три и пол мешаци. Ти нє мал нагоду путовац? Нє мал сом. Путовал сом по час, алє лєм на дзень-два. Хто то вибера же дзе пойдзеце? Як вибераце же дзе пойдзеце робиц, односно дзе пойдзеце до Америки? У аґенцийох векшином нам даю вибор роботох, поготов нам цо перши раз зме ишли. И вецка ми виберали, як перше, тераз завиши кому як, дакому битнєйша плаца, дакому место. Ми як шик патрели да то будзе цо урбанше место, Филаделфия, дзе зме и пошли, нам одвитовала, прето же була блїзко при других местох, дзе зме сцели далєй путовац после програму, после роботи. А тераз дахто би виберал по плаци, по тим же яка робота, тераз завиши, гей, хто є. Валерио, яки роботи шицко єст у понукнуцу тераз? Нє тото цо ви робели, алє кед сце пришли до аґенциї, яки то роботи котри ше понукаю? Углавном то вшадзи исти роботи. И ми кед пошли до аґенциї, вони нам отворели буквално шицко на компютеру, указали нам яке єст места, яке єст понуканя. Углавном то були скоро вшадзи слични понуканя, як хостеса у ресторану, конобар, помоцнїк у кухнї, кувар и таке. Та шицко роботи ишли коло того. И вец ви маце нагоду виберац роботу, чи вам вони даваю? Маме нагоду виберац. И цо ти вибрала? То єст прешлого лєта сом була, чистели зме хижи у хотелу, а другу роботу зме вецка там нашли, там зме перши два мешаци робели моя товаришка и я у кухнї, як помоцнїк кухаря, а вецка зме жадали робиц у хотелу дупли смени. Тераз я би любела за тих шицких котри би любели пойсц и дожиц исто тото, почувствовац тото искуствиє як и ви, котри їх перши крочай треба же би бул? Значи, чули зме же сце пошли до аґенциї, то ше кончи прейґ аґенциї, значи, так? Добре, и вец далєй? Перше, я думам же би перши крочай бул по тим же треба мац даяке жаданє пойсц там, то перши крочай хтори треба да постої, а вец после далєй ше лєм коцки склопя и вец ше помали идзе ґу тому цилю. Например, то бим исто могол повесц же за роботи то, за дакого хто сце пойсц там, може вибрац чи пойдзе, то завиши од поєдинца до поєдинца, же чи вон сце буц урбан, значи у вельким варошу, чи сце буц у мирним месце. Например, Марина, я знам за Марину же вона була у мирнєйшим месце, а я бул у Сан Франциску, дзе баш вельки варош и углавном я нє таки же бим любел буц у вельким варошу и нє думал сом же таке будзе, алє я хтори сом мирнєйши таки, я кед там пошол, я ше фино и ускладзел и фино сом ше чувствовал, так же нєт проблема. Алє то нє кажде виполнї условия и нє кажде прейдзе, так? Гей, може досц до тих ситуацийох же одбию вас на визираню, лєбо дацо ше нє уклапаю, таки ствари ше лєм нє уклапаю, алє все у свему того року, односно, гей, того року пущали вецей студентох, як дотераз, так же наздаваме же на рок будзе ище лєгчейше зоз рока на рок пойсц там и Види швета за младих. Алекси, ти два роки бул на истим месце? Гей, два раз у Портланду, у Мейну. И исто сцел бим ше наполнїц же сам процес приявйованя на програм досц єдноставни, бо аґенция кончи 90% стварох цо ше дотика самого програму. Нїч, циль лєм твой да виполнїш услов, односно да попокладаш цо вецей испити, да ши редовни студент и вец шицко на амбасади, односно на визираню. И треба дакус и пенєжи мац зоз собу час, гей? Треба, одредене число ше плаци за сам програм, а вец треба исто вжац пенєжи зоз собу, же биш могол, гей, прежиц перши два, три, штири тижнї док нє добиєш свою першу плацу там. Е, так. А плаца ше добре зароби? Задовольни? Мож заробиц, гей. Мож заробиц. Думам же учуєме у предлуженю же цо сце шицко робели, дзе сце були и цо сце видзели, а тераз предкладам же бизме дакус направели музичну паузу. Так. Преходза ноци, длуги ноци без сна. У хижи моєй твой пах ище чувствуєм я. Памятки лєца, цинї бавя ше, же ми ше врациш, знам, циґаня, циґаня ме. Як най знова другому шерцо дам, як ше спревернуц, кед я лєм твоя буц знам, як най приладим, же без тебе нови придзе дзень, як заш най любим, кед я лєм твоя буц сцем, як най знова другому шерцо дам, як ше спревернуц, кед я лєм твоя буц знам, як най приладим, же без тебе нови придзе дзень, як заш най любим, кед я лєм твоя буц сцем. Плаче и нєбо зо мну волаце, же ми ше врациш, ище наздавам ше, а добре знам же шицко скапало ге. У твоїм шерцу за мнє вецей места нєт. Як най знова другому шерцо дам, як ше спревернуц, кед я лєм твоя буц знам, як най приладим, же без тебе нови придзе дзень, як заш най любим, кед я лєм твоя Чули зме од Марини и од Валериї же вони два вєдно сце були на тим путованю. Чи то сце ше порадзели же би сце вєдно ишли, чи случайно так випадло? Обидва зме вше сцели пойсц. И вецка уж кед зме бешедовали о тим же йой, то би було супер. Вец зме ше, перше була догварка же кед пойдземе вєдно на визиранє, кед єдна нє прейдзе, же анї друга нє пойдзе. И вецка док зме нє зрозумели же то у ствари барз глупа идея. И поспишело нам ше же би зме обидва пошли. Яки же упечатки тераз после шицкого, тераз лєм так ґенерално? Я презадовольна, презадовольна. Шицким бим препоручела, каже хто ма нагоду. Але на початку баш нє було так. Нє. Нє. Тераз з того боку патреня барз нам то шмишне и шмеєме ше тому, але перши тидзень барз було стресно. Гей. Поготово ми требали пойсц там, да будземе там 30. мая, а од 1. юна зме требали почац робиц. Та зме думали же супер, таман маме тоти два днї да ше так нашпиме, покончиме шицки папери, шицко цо требало покончиц скорей роботи. Но, медзитим, нє було то баш так. Ми пришли уместо 30. на годзину пополадню, ми пришли 31. на 4 рано. Шицки лєти цо нам могли кашнїц, думам же нам шицки кашнєли. Без куфрох, без ключох, без интернета. 7 годзини на аеродрому зме спали и шейтали, бо зме нє мали цо друге робиц. Кед зме стигли на, кед то 9 вечар до Ню Йорку перше, зрозумели зме же куфри нє зоз нами вообще. Ту зме ше приявйовали же нам куфрох нєт, нїхто нє зна дзе су. Ту зме нє знали же як до Филаделфиї дойсц. Конєчно зме дошли зоз пременком од трох розличитих превозних средствох, чи як би ше гварело. Гей, гей. На 4 рано, гей, зме стигли. И то поготов без куфрох, перши раз шицки три у тим месце. И баш зме були престрашени. Моя зоз факултету ишла зоз нами, вона исто ишла до истого. И як випатрало то на 4 рано, сце опрез змесценя и цо? Страшно. Було то же змесценє, одвонка би ше нє гварело же красне, лєбо таке безпечне барз. Вецка док зме нє нашли дзе наш уход, як ше уходзи, дзе нам ключи вообще. Престрашени шицки, Филаделфия сама по себе досц позната по тим же є опасна. Опасна. И вецка дзешка на задку мали мозґу стално тото же йой, меркуй, меркуй, меркуй. Вец кед зме ше пребудзели, зме дознали же куфри вообще анї нє у Амстердаму, але су и далєй у Беоґрадзе, док ми уж були там, дзе зме мушели уж на роботу рушиц, так же ми доконца 4 днї без куфрох були, док ми конєчно нє стигли по нас. Гей. Та гей, перши тидзень бул дакус таки. Нє почало славно. Нє. Нє. И то... Як же сце пришли, Валерио, вец пришли тоти куфри? Пришли. После штирох-пейцох дньох. И то було исто компликоване барз, прето бо воламе аеродроми, нє знаме анї хтори волац перше. Воламе до Ню Йорку, до Амстердаму, до Сербиї, нє знаме дзе су, нїхто нє може их пренайсц дзе. Єден дзень нам гутора же су у Амстердаму, ютре дзень уж вони у Ню Йорку. Вецка нам ипак явели же вони ище вше у Сербиї, же их нїхто нє послал зоз нами. Па воламе, нє яви нам ше нїхто, нєго нам ше яви робот. Чекаме 40 минути же би нам ше явела даяка особа да бешедуєме зоз ню. Так же було компликовано и вецка дас после пейцох дньох мнє лєм послал хтошка мейл же куфри нам стигли и же су опрез нашого смештаю. А ми спали теди у тот час, то було дас 6-7 рано. И я нє знам як, мнє пребудзела лєм порука же ми стигнул мейл и ми швидко долу зишли и вони уместо трох куфрох принєсли лєм єден. Лєм тей моєй колеґиници зоз факултета, моєй Мариново нє принєсли. Вец заш перипетия, глєдай дзе тоти два, вец вон чек да вон превери ипак же чи вони нє у комбию. И превери вон у комбию и там були, и мойо и Мариново вецка. Так же перши пейц днї було дакус цесно и чежко, бо зме у медзичаше уж почали и робиц, и шицко, а нє маме свойо основни даяки ствари. Але добре. Марино, тебе исто так було интересантно? Було, гей. Нє баш так, але було. Нам нє пожнєл анї єден лєт, цо зме мали щесца, гей, кельо видзим. Гей, гей. Лєм же я исто остала без куфрох. То єст без єдного куфра, бо гей, сом з єдним пошла. Я го нє мала два лєбо три днї, але тако, чим сом на аеродрому видзела же ми нєт куфра, пошла сом там до якогошик сервису, я гварела: я студент, пришла сом ту праве. Овай, перши раз сом у Америки, треба ми помоц, нєт ми куфра. Описовала сом куфер, вецка сом волала того чловека, у хторого зме були змесцени, же чи можем я дац його брой телефона, же би його волали, док ми стигнє куфер. И вецка за два-три днї ми рано ставаме и лєм У дньовей, лєм ми так куфер стал, реку, алє добре. Углавном добре вецка прешло. Микола, страцел ши куфер? Я нє мал таки почежкосци, слава Богу. Було лєм таке же путованє баш длуго тирвало, алє, бо я баш лєцел баш длуго, то тирвало 2 годзини лєм до Амстердаму, а отам, алє вец тирвало може буц 11, 12 добри годзини. И то баш требало. Нє мож анї спац, анї нїяк. И требало ше навикнуц, кед сом злєцел, реку, перше цо идземе, то фино одпочинуц до хотелу, а вец ютре дзень можеме обиходзиц шицко. Алексей? Алексей? Я, на щесце, два раз сом ишол до Америки, нє мал сом анї раз проблем, анї на аеродромох, анї з куфрами, анї ми лєти нє кашнєли. Супер. Так же я досц добре прешол, цо ше дотика лєценя самого и куфрох. И тераз кед ши там сцигол, кельо днї ши мал часу за одпочивок, чи ше такой почина робиц? Два днї, думам же я пондзелок сцигол, стреду сом, думам же, почал робиц, лєбо таке цошка. Так же мал сом досц часу и покончиц цо мам, а и одпочинуц ше дзень-два од лєценя. Як випатраю тоти перши днї? На роботи. Перши днї на роботи досц страшни, прето же мали шицко тото зоз куфрами, кажде рано зме ше будзели зоз додатним стресом, же чи приду, чи нє. Попри того, обяшнюю людзе як ше роби, досц вельки ресторан, нє єден, алє вецей. И вецка шицко ше то збиє и перши тидзень було таке же воламе дому же ха, нє знаме баш кельо витримаме, а може буц ше ми врациме, гей, фине, алє може буц нє за нас. Вец док зме ше нє навикли, нє поупознавали людзох хтори до конца випадли. И то кажди дзень по 20 нови мена. Научиц шицко у ресторану, научиц мени цали, шицко, перши пар днї стварно було тежко. Ви пред тим нє робели тоту роботу нїґда? Нє, нє. Значи, то стварно єдно цалком нове искуство. А цо сце робели там? Яке ваше роботне место було? Мали зме як три позициї: помоцнїк у кухнї, па после того понамесцац столи у ресторану и як хостеса на уходзе. Та зме ше зменьовали, кажди дзень дацо друге було. И то проблем кед, наприклад, нє знаш тоту роботу, но, мали сце? У нїх барз поєдноставене якошик, бо думам же у нас за таку позицию єдна особа роби тото шицко, а док там вони за шицко тото маю, за шицко посебно маю посебну особу. Марина? Я робела, як сом гварела, гей, у хотелу и у ресторану, анї на єдним месце сом нє мала проблем. У ресторан тримали Македонци, та ше у кухнї бешедовало лєбо шпански, зато же там найвецей єст латино людзох, лєбо сербски. Бо шицки тоти, гей, Босна, Горватска, Чарна Гора, Сербия, гей, шицки ми ту були, гварим, або латино людзе, або ми Балканци. Кельо же, так да повем, наших було? Од студентох? Гей, кельо вас було там? Га, було досц. Можем повесц, у хотелу нас було коло 35 до 40, лєм зоз Балкану. Так же досц було. И ти, предпоставям же ши нє робела скорей тоту роботу. Нє, нє, а нє. И як же ши ше звикла на тото? Бул ци проблем? Ша, питали зме ше вецей раз, та. Може буц зме дакус були и допити, алє вони видзели же ше ми трудзиме. И вони то барз ценя. И вше зме були нашмеяни, вше розположени, гоч нам нє бул дзень. И вше зме ше питали чи треба дакому ище помогнуц. И вецка вони то бачели, и вецка нам дали ище годзини да робиме. Цо вецей плацене, гей. Так же Значи, супер. Там нє постої тото правило же ше роби лєм 8 годзини, маце и тоти роботу длужей. Кед ше укаже, у моїм случаю так було, же кед ше особа укаже же и сце робиц, и же добре роби, и же ше барз трудзи, вецка даю вецей годзини. Вец маце нагоду и вецей заробиц. Гей, гей. И чи ше случовало же сце робели и по 15 годзини дньово? Гей. Гей. Микола? Я, на жаль, таку прилику нє мал, бо кед я видзим же вони вецей робели як я у моїм месце у Сан Франциску, як да повем у Калифорниї, гваря, так гваря, алє я нє верим до того же то була као баш лоша сезона и же као нє так як цо треба да будзе. Алє яке я мам искуство, я думам же то баш було супер. И же кельо я нє мал, я нє мал прекоремени, баш ше ридко кеди случовали тоти годзини дзе я робел вецей. Я и далєй задовольни. А то так рушело же якоши кед ше пойдзе на роботу перши дзень, углавном да ше врацим же ми як злєцели, я мал два днї шлєбодни, док други такой почали з роботу, я уж таки уж лєдво чекам робиц, гей. А док сом у медзичаше сом ше упознал зоз пайташку з Бугарскей, цо є велька случайносц же вона исто роби у тим ресторану дзе и я. И до края нїч. И ми пошли перши дзень, менаджерка нам гварела ту и ту да ше найдземе, шицко супер. же да подпишеме документи и починаме робиц тот исти дзень. Но нам вона нє явела же дзе точно, и ту настали проблеми, а ми нїяк да, я и вона нервозни, врацаме ше з роботи, реку, цо будземе, реку, идземе до банки. А тако зме уж видзели тот швет, же ми пошли до банки, вони нашмияни, тако нам поправели, як да повем. Баш зме супер после того були, алє вец ютри дзень зме ше врацели на роботу. И моя робота була же сом робел food runner, то ше пове по енґлески, а то углавном же зоз кухнї кухаре вируцую єдзеня, а ми далєй складаме и ношиме, послужуєме людзом на столи. А так рушела робота же так ше до огня руцая, би то гварел. Значи, то нє знаш, анї сом нє знал дзе столи, анї єдзеня, нїч сом нє знал. Ище енґлески язик, я знам енґлески язик, алє да я тераз паметам, па погришим столи, па ше врацам, па глєдам, патрим же хтори стол треба да идзем. Ме на дзере преврацаю з очми, реку, чекайце док ше нє навикнєм. Алє све у свему, кед я би гварел же то супер ствар же ме руцели так до огня, бо ше швидко научи. И после того ше... А як же вец госци реаґую, госци котри у ресторану реаґую, кед видза же погришице, па може буц нє знаце язик як треба? А цо би я гварел? До мнє же тераз будзе даякей нєприємней ситуациї, алє нашмею ше и лєм ше препачице же видза же сце нови, лєм видза, знаю, да препознаю. Людзе углавном нє нервозни. Ага. Гей, так. Нє правя проблем, гей, то правда. Охабя и бакшиш. Анї ти станєрами идзеш, а вец ше вратиш назад. А цо ж нє може? Алексей? А я, з оглядом же сом того року други раз ишол, та сом уопште нє мал проблем вратиц ше на роботу, баш ми гварели же як да сом анї нє пошол дому. Так же, а на истей позициї сом робел прешлого року, у кухнї сом робел як кухар, алє першого року, перши рок кед сом бул, там ми требало. Поготово же у кухнї, да сом у кухнї робел, поготово робел сом на єдней од найчежших станїцох у кухнї. Та було перши три-штири тижнї, кажди дзень сом ше попекол два раз, три раз, та було. Запаметал сом, но, алє гварим исто, и мнє, так да повем, руцели до огня. Мал сом и доброго чловека цо ме обучовал. Так же швидко сом ше дознашол, я сом себе нє сподзивал як сом лапел швидко роботу у самей кухнї и варенє. Тераз дома тото искуство применюєш? Менєй як у Америки, алє трудзим ше. Шицки сце мали нагоду робиц у кухнї. Марина нам гварела же вона чекала ту присц да ше нає. Цо ви там єдли? Чи сце мали нагоду там у тих ресторанох єсц, дзе сце робели, чи сце себе варели? И яке ґенерално єдзенє їх наспрам нашого? Ми найчастейше єдли на роботи. Наш ресторан, баржей то було таке, баржей є бар як ресторан, и вецка нє було ту нє знам яки єдзеня, пица, бурґер, помфрит, мали тоти школьки там цо людзе випиваю, то зме нє мали шмелосци пробовац. Алє шицко то таке цо можеш швидко направиц и швидко поєсц. Так же дакус нам допило тото єдзенє и барз нам хибело варене. Нє таке здраве єдзенє. Нє баш таке здраве єдзенє. Нє можем повесц же мнє досц смачне, лєм же баш швидко досц допиє. Гей. Добре же зме шицки наказали родичом, кед зме приходзели дому, же наєсц 10-15 єдзеня, же цо з тим тако. Даме чека порихтаме. Так, так. Преходза ми, ти нє коло мнє, мойо шерцо шпи, як кед спреє квет. Заврем очи, видзим це, я без тебе трапим ше. Твоїх рукох нєт, та як дакеди облапяли ме. Твоїх рукох нєт, та як дакеди облапяли ме. швет. Бул ши живот мой, моєй души дом, найкрасши мой сон. А питам ше чом. Заврем очи, видзим це, я без тебе трапим ше. Твоїх рукох нєт, а як дакеди облапяли ме. Твоїх рукох нєт, а як дакеди облапяли ме. Думам на тебе кажду ноц и кажде рано, думам на тебе, знам ти зоз ню, алє дармо, думам на тебе, блукам, ходзим, нє знам кадзи тебе нєт. Думам на тебе цалу жиму, цале лєто, думам на тебе, барз ме болїш, заш лєм прето думам на тебе, нєт нас вецей, звалєл ше ми цали швет. Думам на тебе, думам на тебе, думам на тебе. Кельо ше ми у сущносци розликуєме як роботнїки од других? Мали сце упечаток то? Ми вредни. Вредни зме и исто ше склада ми супер ствар же вони, на пример, там на роботи главни менаджере, нєбитне же хто, тоци цо, гей, барз видза же кед ше дахто трудзи. Гей. И то баш почитую и помогню вам и даю вам вецей смени. До мнє дали вецей смени, да, односно годзини да робим, алє мнє дали да будзем єдна смена, хтору мнє може, як да повем, скрациц и послац дому. Як други скрацовали, бо нє було, як сом спомнул, же сезона нє була баш найлєпша, то других посилали дому, док я добил другу смену, дзе сом робел шицки полни годзини. Тако да я бул задовольни, я ше указал, трудзел сом ше и випатра же то вредзело. Думам же маме баржей самоинициятиву, док вони шицки чекаю же би им було и дацо найєдноставнєйше, же би им було гварене же би поробели, вецка ми хтори навикли, кед видзиш же єст роботи, та поробиш, та вецка им то було барз вау, док ту да зме робели исте так, думам же би ше нє ценєло на тельо кельо там. Знаме поробиц вецей, як цо нам поведза. Док таки сом здобула упечаток же вони нє баш ше лапаю до таких роботох. А хто вони? Хто други? Людзе хтори уж робя на тих позицийох стални. Значи, маю стални роботи. З Америки. Американци, то. Маме лєпшу роботну навику, як да повем. А ми исто, на пример, лапали же, гей, повем же лапали. Я, на пример, нє мал 21 рок, а же би ше, на пример, я конобар нє могол буц, цо сом сцел, алє же би ше послуговало зоз пицом, ту треба мац 21 рок, а я бул food runner, дзе сом розношел єдзенє. Та я вше сцел помагац исте, як да повем, конобаром, а и тим цо робя за шанком и понукаю, кладу пице на тото и треба да ше ноши за столи. И я вше кед видзел же єст, же менаджерка нє патри, бо я можем, бо нямам 21 рок, та я мам 20. Я вше пошол, та сом жал пице и так ношим, она патри на мнє и так ми указує же цо то робиш, а ти ж не. Реку, а я мушим помогнуц. Тако же ценя, гей. Чи сце мали даєден циль, кед сце рушели робиц и кед сце рушели до Америки, даяки циль же тераз заробим пенєжи и цо будзем з нїма? Дружиц ше цо вецей. И упознавац цо вецей людзох, цо вецей нациї, култури. И то якошик було. Я думам же ми нє ишли баш лєм пре пенєжи, баш зме ишли пре искуство, пре самих себе да ми як вирошнєме як особи там, баш самих себе да упознаме и шицких других и културу. Но, же пенєжи були лєм бонус и же голєм я патрела на тото же то лєм додатни пенєж за дальше путованє, чи то назад до Америки, чи ту по Европи, лєбо так дальей. Верим же сце упознали и нових приятельох и же сце и дзень нєшка з нїма у контакту. Кого сце шицко поупознавали, кого сце мали нагоду? Гей, упознали зме. З рижних жемох, так? Гей, гей. Ми, например, жили, то були зоз Турскей, Болгарскей, Ямайки. Горватскей. Горватскей. Гей, найвецей було нас, найвецей було зоз Сербиї, зоз Горватскей людзох у нашим смештаю дзе ми були, але зме упознали и зоз других жемох и дзень нєшка зме у контакту, гей. Чуєме ше. Фино. Ви мали нагоду? Ми исто так, я упознал исто баш рижнородних пайташох и пайташки. А то зоз Бразилу, то зоз, стварно, баш их було зоз Ческей, з Румуниї, з Болгарскей. Ево тераз исто за Нови рок ше идзем видзиц зоз пайташку до Болгарскей, та будзем там препровадзовац свой Нови рок у Болгарскей, тако да барз фине искуство, дзе ше може упознац рижнородних людзох и пайташки. Я идзем баш тераз шлїдуюци викенд до Горватскей, исто до товаришки, гей. Гей? Овай, исто до товаришки зоз того програму, дзе зме були вєдно, и зоз Мексика, Колумбиї, Бразилу, варим, почим там було вецей тих латино людзох, та вецка отамац. Ти гварела же бешедовали по сербски и по шпански, и ти тиж так мала нагоду, гей? Бешедовац шпански? Гей, гей, през дзень сом слухала пейц язики. Ага. Шпански, енґлески, гей, то було на роботи, сербски зоз товаришку дома, бо сом була зоз ню, ми колеґинї на факултету и вецка зме вєдно пошли. Руски, гей, зоз моїма прейґ телефона и нємецки сом слухала прейґ, овай, Ютюба. Да нє забудзем. Але шпански ши так, гей, нє? Але шпански, гей. Док моя, наприклад, я робела сама, сама сом чисцела хижи, а товаришка робели барз вельки хижи, их робели у ґрупи, наприклад, по тройо-штверо, кед як их требало, и вони нїч нє знали по енґлески. Лєм добре рано и то є то. И вецка вона отворела нотез у телефону и видзела же єдноставно нє будзе исц да вона их наганя, гей, же би вони учели енґлески, але вона так указала на заглавок, як шутори заглавок по шпански, и лєм так писала тоти слова и так стварно вельо научела. Крашнє. Алекса, яке ти маш? Я Кого ши шицко там упознал? Упознал сом першенствено вельо студентох з нашей жеми, було з Буґарскей, з Румуниї, упознал сом исто зоз Еквадору дзивчата, зоз Македониї сом упознал исто, але исто упознал сом и людзох цо там жию, зоз самей Ямайки, але и ґенерално я на моєй роботи, як 90% людзох жили у других союзних державох. У Америки було баш помедзи тот период, помедзи два роки цо сом бул, же до ресторану пришли вельо младши особи, але хтори сом нє познал тераз други рок кед сом пошол, але швидко зме ше сприятелєли, бо кед з даским препровадзуєш 8, 9, 10 годзини на дзень, гварим, нє упознал сом даєдну лошу особу там. Браво. Баш сом ше добре чувствовал у тим окруженю. А мали сце нагоду упознац и дружтвени живот, мали сце нагоду дакус виходзиц в ноци и видзиц як Американци, млади людзе, як и ви, жию? Ми векшином, цо ше дотика викендох и виходох, робели зме, теди то нам були найлєпши днї за роботу, за заробок. Але зме мали шлєбодни днї, котри ми питали дзе зме вецка могли, чи висц зоз даским, чи препутовац зоз даским. Та, цо ше дотика Филаделфиї, думам же голєм нє мали зме тераз превельо нагоди виходзиц, але вони там любя, вони маю тоти бари на верхох зґрадох, на кровох, и вецка вони там часто иду, лєбо до таких ресторанох дзе ми робели, же после 10 то баржей як клуб, и вецка там приду, подружа ше. Чи друженє подобне як у нас, чи маю даяки иншаки, як да повем, способи друженя, виходзеня, забавяня? Я би гварела же подобне як у нас. Гей. Там баш и я голєм мала таки упечаток же нє тельо голєм у Филаделфиї, нє було тельо ноцни клуби и таке, нєго шицко то баш таке як бари даяки и то. Скорей бим так гварела. И нє так, може буц єдна розлика же ми кед тай пойдземе на кафу, та 3 годзини ше шедзи, бешедує, випива кафу, вони там, но, же так през дзень нє дацо же Нємаю часу. Нємаю часу, баш же робота, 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 и вецка кед ше видза, тельо, гей, побешедую, подружа ше, наєдза ше и то є то. И додому робиц далєй. Гей, гей. Марино, здобуваш упечаток же вони лєм су вязани за роботу, нї за друге? Гей. Гей, то и причина пре хтору бим нє любела наприклад там жиц, зато же, же би ше мало даяки пенєжи збоку, муши ше робиц два роботи, минимум по 12 годзини, 12 до 14, 15, 16, завиши хто як може, гей. Але наприклад мнє то нє живот и то нє уживанє и вец стварно су вязани за роботу и цали дзень препровадза на тей роботи, нїч нє маю часу за фамелию и вецка думам же то нє поєнта, но. Микола? А цо ше дотика дружтва, я би гварел же то баш розличне дружтво як ми, я баш повем же баш ше розликуєме по тим шицким. И могол бим повесц же там народ шлєбоднєйши, иншаки су, баш су иншаки як ми. Овай, и баш ми було интересантне буц у таким дружтву и препровадзовац час зоз людзми з другого швета. Овай, а цо ше дотика ноцних животох, були стварно интересантни у Сан Франциску поготово, гей, у вельким варошу ту. Я, например, нє могол виходзиц, бо сом имал 21 рок, але зме ше прешверцовали, та нас вируцели, свашта було. Але вец сом фини виходи, иншаки як у нас, гей, але може стварно А мож витримац после тельо роботи, наприклад, мож витримац вец ище и виход, вец ютре дзень заш робиш? Га, мож. Га, мож. Кед баш бул чежки дзень на роботи, лєбо викенд, лєбо годзак, годзини ше претворя, гей, до дньох, до тижньох, до мешацох и так прелєци час, овай, але мож, кед була стресна робота була, та вец после того, кед ше пойдзе на два-три пива, цо цалком досц, и вец ше враци, вец може и треба поново. Мали зме потребу за друженьом. Попри такей роботи стварно хибело и вецка нє було чежко. Алексей? Гей, а тото цо Марина гвари, же кед робиш цали дзень, та вец добре придзе кед после того можеш пойсц, попиц пице два. Ми часто после роботи два раз, три раз до тижня нє оставали зме длуго после роботи, баш прето же робиш ютре дзень, але чисто подружиц ше. Гварим, два раз, три раз до тижня зме пошли, але исто як и Марина гвари, и я нє здобул чувство же єст вельо клуби и таке. То углавном як кафичи, бари, дзе шедзиш за столом лєбо за шанком и мнє барже одвитовала тота вариянта як сами клуби. Ми часто и пикадо зме бавели, и билиярд, и дружели зме ше. А ви мали нагоду у исти час буц? Шицки вєдно сце були у исти час? Мали сце нагоду ше видзиц и там у Америки? Нє. Нє, гей, але знали сце же сце. Гей. Я и вона ше плановали, то зме мали у плану же я би пришол на краю док завершуєм, бо я ше врацал у септембру, 17. септембра сом ше мушел врациц и пре роботу и пре факултет. Овай, але сом сцел да, цо я знам, на штири-пейц днї пойсц до нє, але на жаль сом нє успел. Але требали зме ше, например, мож, єст могучносц да ше видзи. Шеднє ше на авион, и цо то 3-4 годзини, нє були зме анї далєко. И то є то, я би пошол, але на жаль, ево, нє видзели зме ше. Вас два мали нагоду видзиц кед єст Турца. Гей, нє з того програму, але гей, ево праве Алексейов брат Андрей, котри роби на теретней ладзи. Та там явел же буду приходзиц до Филаделфиї, буду стац там нє знам кельо годзини, и же ма часу, кед нам явел же є ту, та зме такой знали же муши присц ґу нам. Гоч зме робели теди, але. Гей, на змени зме ишли ґу ньому, док он дагдзе стал, та дакус я зоз нїм, Валерия роби, па я робим, Валерия пойдзе ґу ньому и то було таке же анї нє же дахто зоз Сербиї, але то з нашого валалу, хтошка за кого знаме цали наш живот. И тераз одразу є у Америки. И то було баш мило, но. Барз, барз. Так зме ше хвалєли зоз нїм. Гей, же зме ше нє стретли у Керестуре, може буц рок-два, а стретли зме ше баш праве у Филаделфиї, у Америки. Я думам же шицки знали у ресторану же он приходзи. Ми од шицких ишли да повеме же он придзе дораз. Значи, и обезбедзенє на уходзе хторе стої, та го лєм чекало кеди придзе, бо шицки зме гуторели же дораз ма присц, дораз ма присц. А я предпоставлям же там дзе сце робели, дружели ше, же сце гварели хто сце, одкадз сце, чи вони чули за Руснацох? Нє чули скоро анї за Сербию. Сирия, но, Сирия. Интересантне дожице же исти дзень, кед сом пайташови зоз Беоґраду обяшньовала же хто зме, цо зме, дзе гварел же он перши раз чує за нас. У пол годзини зме вишли вонка зоз бару, дзе стали други людзе опрез. Ту зме ше розбешедовали зоз нїма. Єдна дзивка ше ме питала же одкадз зме, рекох зоз Сербиї, я сом нє Сербкиня. Я, кед сом гварела же хто сом, вона гвари: „Йо, я знам за Руснацох, я зоз Питсбурґу, я знам вас барз велї“, гвари, „я барз любим пироги єсц.“ Так же, гей, же яка розлика, дахто зоз Беоґраду, хто нїґда нє чул за нас, и дахто зоз Америки, зоз Питсбурґу, и Американка баш, и ево. Мали швет. Мали швет, а ви? И менаджерки, на пример, цо я мал менаджерох и менаджерки, и та баш их интересує одкадз зме. Я исто кед им спомнул же я зоз Сербиї, гей, нє знали точно же дзе то, алє кед сом им обяшнєл, бо они маю стейти, а ми маме, як да повем, держави, гей, то тотално иншаке, та тєжко ше уклопиц, алє зме ше розумели, алє кед сом им приповедал приповедку же одкадз сом, та их баш интересовало и баш ше до того и занимало их. Я предкладам же би зме тераз направели єдну музичну паузу, а предлужиме. Може. Можем буц свята и гришна, можем буц скромна и пишна, можем буц сама и без милосци, лєм нє без тебе и без радосци. Можем през слизи зашпивац, нови початки починац, гоч смота украднє фарби зоз нєба, я знам же шицко будзе як треба. Знова ше шмеєм и знова любов виберам, кажду скупу скапку радосци визерам. Любов виберам, щесце нє мерам, гоч зараз трацим, знова ше ґу тебе врацим. Знова ше шмеєм и знова любов виберам, кажду розкупу скапку радосци визерам. Любов виберам, щесце нє мерам, гоч зараз трацим, знова ше ґу тебе врацим. Можу забожнїц стретнуц ца, можеш ше скриц до забуца, знам же ше нїч нє страцело и будзе лєм як цо буц мушело. Можем през слизи зашпивац, нови початки починац, гоч смота украднє фарби зоз нєба, я знам же шицко будзе як треба. Знова ше шмеєм и знова любов виберам, кажду розкупу скапку радосци визерам. Любов виберам, щесце нє мерам, гоч зараз трацим, знова ше ґу тебе врацим. Знова ше шмеєм и знова любов виберам, кажду розкупу скапку радосци визерам. Любов виберам, щесце нє мерам, гоч зараз трацим, знова ше ґу тебе врацим. Чули зме у прешлей розгварки Мариново упечатки о Америки, а Марино, яки твойо упечатки? Мойо упечатки, цо ше тика як програм, цалей тей И програми, и живота вообще, кед ше упознала. Тото путованє цо ми були як студенти, я презадовольна и думам же кажде хто ма нагоду, требало би най пойдзе и най ше опробує у тим. Медзитим, нїґда бим нє остала там жиц. Евентуално даскельо роки буц там, заробиц, врациц ше ту, але то што тика там фамелию мац, лєбо дальши живот, то нє. Я мам упечаток же вони там жию да робя, док ми ту робиме да жиєме. И вецка тото зме баш бешедовали, же вони баш то же главна точка им робота, шицко коло роботи ше вецка якошик верци, док ми ту баржей якошик маме окремни живот попри роботи. Так же то єдна точка прецо бим нє так сом одушевена цо ше дотика Америки як держави и думам же вони, можем повесц, нє мали ми тераз дацо пребарз реалну слику, бо ми там нє плацели струю, нє плацели воду, нє мали тоти проблеми як цо велї там и маю. Так же ми якош кельо-тельо жили тот живот, але нє тот прави америцки, гей. Америцки, гей. А мали сце нагоди чуц же, у ствари, яки то прави америцки живот, Валерио? Чи одприлики знаш же цо то, як на факултет рушаю, чи им плацени факултет, як? Знам же барз велї ше там жалєли док зме були на здравствене осиґуранє, же там пребарз шицко драге було. Мали зме єдну на роботи хтора спадла и нє могла анї ходзиц, але нє сцела пойсц до доктора, бо знала же яке драге будзе, же вона нє годна тото шицко виплациц. Та барз вельо о тим бешедовали вше, же як су нєзадовольни, же су, як су нєпотримани здравствено и за факултети и за шицко. То, например, у нас нє случай таке, гей. Але з другого боку єст цо видзиц, но, так. Гей. Например, я мала упечаток же су якошик барз вони жимни и же су стварно таки як лєм намесцени за роботу и спац. И кед сом з даским так мала бешедовац, та якошик видзиш же це нє слуха дахто, лєбо же нє розуми подполно дацо цо му гуторим. Наприклад, я и Марина ше нє видзели, може буц, за 10 годзини, бо я була у єдним ресторану, Марина у другим робела и вецка кед зме ше стретли, кед зме ше облапели, им то аж таке чудне було же чом ше ми тераз облапяме, але зме ше нє видзели 10 годзини дас. Та за мой упечаток, баш су якошик жимни людзе, баш навикнути якошик лєм робота и спанє и лєм таки стил живота. Тото заш лєм на роботи якош маю тоту, як ше гвари, твар за роботу, котру указую людзом хтори приходза, муштерийом, и вецка маш твар за шицких других, цо вецка єст тото, барз су отворени, цо ше дотика же яй, гей, шицко супер и бешедовац будземе з вами, лєм шлєбодно шеднїце, шицко супер, вец поза з другого боку то лєм фасада хтора стої за роботу. Гей, гей, гей. Марино, спомли зме же ти, же здравствене осиґаранє досц драге и ти мала, нажаль, нє таке приємне искуство з дохторами, так, там? Гей, гей, ми були на єдним путованю у Веґасу и кед зме ше врацели, там сом позберала корону. А, я. Медзитим, пошла я на роботу ютре дзень и дзень после и вецка сом видзела же ми нє було добре. Добила сом горучку и там таки було правила же кед зме три або вецей днї одсутни з роботи, мушиме мац писмено написане од дохтора. И тераз я зоз роботи пошла дому єден дзень, други дзень и вецка видзела сом же ми треци нє було баш добре, же сом нє за роботу, за смену од 16 годзини, або 13, або уж хтори яки дзень бул. И я пошла до дохтора и почим ми мали здравствене осиґуранє отац, гей, то шицко у пакету зоз аґенциї ишло. Я там плацела лєм 20 долари и тераз, медзитим, мам я ище даяки здравствени проблеми и вони мнє наводзели же да я идзем до ище дохторох. Реку, добре, добре, гей, дораз я дома, тай будзем я ше ту лїчиц у Сербиї. Бо би єден препатрунок сиґурно коштал 200, 300 долари, може кед нє и вецей. А як же ше вецка Американци знаходза? Чули сце, нє знаце? Нє знам. То єст то як ше то гвари, присловка же кед ши худобни, умераю. И то є то. Барз их єст вельо цо на улїчки жию. И тоти цо сцу найсц роботу, та барз чежко и добию тоту роботу. И вецка вони охабени най поумераю. То єст найреалнєйша слика того, але гей, так. Але я якошик з вашей бешеди здобула же там єст вельо роботни места и же маю вони нагоду робиц, лєм цо ше случує, нє су? Маю нагоду, лєм велька векшина, то ми баш гварел тот чловек у хторого зме спали, же, як и Марина гвари, єст вельо людзох цо жию на улїчки. И же волї стац 2-3 годзини на семафору з картоном и жобрац, як поведзме робиц 6 годзини лєбо 8, так дзе на даякей роботи, дзе после тей роботи може себе и змесценє найсц и шицко, але волї, нє знам пре яку причину, нє су єдноставно. Нє таки су вредни, нє так су научени. Гей, може буц. Мой упечаток, систем єдноставно ґенерално, думам же погришни там, односно иншаки, вельо иншаки як у нас и же нє направени як треба. Тото я исто як и Марина нє за даяки длугши живот, односно з фамелию, тото думам же то нє держава, барем за нас, бо ми видзели же яке ту, та ми нє навикли на таке. А да ше надовяжем, то исто так важи и за здравствени живот. Бо сом мал прилику бешедовац з єдним чловеком, хтори, я думам же, кед ше нє циґаним, зоз Арґентини, вон там жиє уж, думам же 10 чи 15 роки. И баш сом ше наслухал же вельо, же яка там, односно Америка, яки то лоши систем хтори вони, як функционише цала Америка, же то так нє треба, алє то и далєй функционише. Алє сом чул приповедки же и кед амбуланта, на пример, нє дай Боже, дацо случи же вас здери авто, та придзе амбуланта, а то да нє повем же плаци огромни пенєжи. Же за тото же вона пришла и же вас одвежа. А з тим же єст и видеа на интернету дзе людзе, як да повем, вискакую зоз тих кавчох цо вас ноша, же би нє плацели, нєґо поволаю такси даяки же би их одвезли з поламану ногу до болнїци, уместо да их амбуланта вожи. Тако да, систем, гей. Ви даєдни пребували у опасних, як да повем, гварели сце уж же були у опасни краї там у тих варошох. Як же сце ше информовали же цо ше случує у варошох? На пример, за мойо место у Сан Франциску то баш бул ноцни живот нє таки безпечни, ту ше треба, як да повем, мерковац. И нє так же зме преучовали тераз же, га, идземе до Сан Франциску, та же дзе будземе ходзиц, дзе нє. Алє з часом ше видзи, слуха ше од людзох и сам ше преучи же ту видзим же єст баш вельо тих хтори нємаю дом и видзим же ту єст и таких хтори ше и нє баш су у шоре. Вшелїяких людзох мож видзиц, як то сом и Марини бешедовал, же кед в ноци шпим, та уж перши три тижнї сом ше нє могол навикнуц на тих безкучнїкох хтори, да повем, на жаль, же су надрогирани таке, та ми шпиваю, а вец кед сом пришол, та ми аж и хибело, же ми трошка чудна мелодия. Алє углавном, єст вельо ситуациї, були вельо ситуациї хтори сом мал у Америки таки же треба ше мерковац, алє на краю, кед ше зна по хторих улїчкох ходзиц в ноци, избєґавац тоти места, тоти места, кажде будзе окей. Интересантно же апликацию сце мали за тото, нє? Гей, єст и апликациї хтори ше може видзиц же цо ше дзе случує и упозораваю же дзе нє треба да ше идзе и дзе треба да ше идзе. Гей, цо год да приявиме, та ше укаже на тей апликациї, точно улїчка и место и цо ше десело и шицко, та вше мож провадзиц. А у нас якошик кед видзиме же дахто лєжи на драже, та якошик, гей, нормалне и природне нам помогнуц чловекови. Там ше тото нє случи. Пач на тото цо ти робиш, нє мишай ше там дзе ци нє место. Найвекша розлика то же вони там скоро шицки маю оружиє. И то пиштолї. И вецка таке же ти годзи, кед сцекаш, кед дацо, нємаш, нє ти тот моцни хтори може ше вицагнуц з того. И вецка то баржей було таке же лєм кед зме ишли з роботи, кед ше видзело дацо таке, лєм пач просто, нє видзело ше нїч кед дацо. Знали зме там сєверна часц Филаделфиї, нам було тако гварене же анї случайно ше там нє идзе. И то, цо нам було чудне, же вони там нємаю тото же чао, видзиме ше, алє здраво, чувай ше, меркуй кадзи идзеш, меркуй зоз ким идзеш. Ми вше счековали ше нас два, нас три, пейц, шейсц после роботи, же би зме вєдно ишли дому. Ридко кеди ше случело же зме сами по само ишли. Так же треба знац до чого уходзиш и як треба. А мали сце, дожили сце даяке нєприємне искуства? Гей, були ситуациї и набок тераз, же тераз гуториме же лоша ствар, алє то таке же кед ше пойдзе до того швета, та то треба обчековац. Углавном я мал ситуациї, углавном так и функционише полиция там, же кед ше, на пример, у Сан Франциску, Калифорниї, же кед ше покраднє дагдзе дацо, лєбо вам украднє дахто дацо, кед нє вредносц, як да повем, векша од 750 долари, вони нє буду реаґовац. Значи, я мал ситуацию же я у дучану, а людзе приду, та ми стоїме у шоре, а вони лєм крадню и виходза, знаце, випатрице и реку же цошка нє у шоре. А єст и таки ситуациї же, то сом чул од пайташох, же ходзели по тих, як да повем, аутлет центрох, як би я гварел, и може и украднуц и шицко краднє ше, полиция нє реаґує. Та так и крадню и чудни систем, алє мушиш ше привикнуц на таке же є шицко. Хто мал нагоду work and travel, а хто лєм work and work? Од вас. Хто, да мал дахто запутованє, вас два? Ми досц часто путовали. Ми барз, на нашей роботи було досц флексибилне, цо ше шлєбодного часу дотика. И ми як, кельо год ми да сцели мац шлєбодни днї у цеку єдного тижня, лєбо мешаца, ми вше могли тельо и глєдац. Углавном зме вше патрели же би то кажди пондзелок бул. та зме кажди пондзелок углавном дагдзе путовали до местох хтори були попри Филаделфиї, а вец зме на краю програма пошли до Майамию. Так же ми могли путовац, гей. Гей, па тераз щесце же Филаделфия, гей, на таким положеню же Ню Йорк нам барз близко, та зме даскельо раз були. И то перше ше патрело да цо вецей ствари ше поопатра, бо хто зна чи ше дакеди раз врациш. Ню Джерзи держава нам була прейґ моста такой, Вашинґтон. И пешо зме пошли раз. И пешо зме раз, гей, прейґ моста пошли до другей держави. Вецка зме до Вашинґтону пошли, то дас 2 годзини оддалене, пошли зме до места дзе Амиши. И вецка зме пошли до їх ресторану и цалком то там баш варене єдзенє и цалком таке приближнєйше ґу нашому. И вецка, гей, на концу нам було як шлаґ на торти Майами. И упечатки? Ту вам упечатки зоз тих путованьох, цо вас, єст дацо цо вас нєсподзивало приємно, а дацо нєприємно? Я, на пример, у Майамию, цо хабело найвекши упечаток на мнє, то кед зме пошли до сербского кафичу. Же нашо людзе робя, нашо єдзенє у тим кафичу, нашо пица, була сарма. Гей, гей, гей. Ми Карадьордєво єдли. Палачинки нашо. Гей. Але гей, ми и у Майамию зме були, вони там познати по їх алиґаторох, крокодилох, та зме пошли на фарму алиґаторох, та зме могли гласкац малих алиґаторох. Мнє ше Ню Йорк пачел, бо то цошка цо цали живот патриме на телевизиї, вецка одразу ши там. Єдино цо ми нє то же то барз велька гужва, барз вельо людзох, и то ти цо любя швидко ходзиц, нє препоручуєм. Гей, гей. Марино, цо ти мала нагоду видзиц, дзе ши мала нагоду путовац? До Веґасу. До Лас Веґасу. Ми ше порадзели зоз директором хотелу, то єст зоз директором нашого сектору, там дзе зме робели, же най нам спої два днї зоз єдного тижня шлєбодни и два днї зоз шлїдуюцого тижня, хтори нам требали буц шлєбодни, и штири днї зме вжали, винаймели зме авто, нас пецеро пошли до Веґасу. Интересантна приповедка єдна зоз Веґасу, то тота була же як зме мали хотел, гей, тераз я купела себе карту за концерт од шпивачки Адель. И то ми, я дас 2, 3, 4 роки бешедовала же як я сцем пойсц, єдного дня пойдзем, нє наздаваюци ше же то будзе так барз швидко. И я ше преблєкла на бензинскей пумпи и вони ме зохабели на семафорох и вони лєм так пошли, скруцели и пошли до хотелу, я тераз так остала. Сама? Дзе сом? Кадзи треба да идзем? Я мала лєм адресу, интернет сом нє мала. Мож то покончиц дашем, але сом нє. И на штред Веґаса, на семафорох, я нє знам дзе треба да идзем, мам адресу, пошла сом до якогошик локалу, питам ше, вони ми фино обяшнєли, я заш нє знала, пошла я там на початку, тото цо ми пообяшньовали же дзе треба исц. Знова сом нє знала кадзи наставиц. И вецка сом ше заш питала и дошла сом. И интересантна ствар ми ище за Веґас була же гоч до хторого хотелу ше войдзе, зато што хотели так були повязани. И ми нє мали представу же ми уходзиме до другого хотелу и вшадзи були казино. И баби, нє знам, и дїдове хтори були у тих инвалидских кочикох, лупали по апаратох, гей, бо треба пензию дагдзе потрошиц. Овай, и стварно думам, видно же єст пенєжи и же мож заробиц, але ше у Веґасу и потроши. Але, наприклад, нам було цалком досц тоти штири днї. А концерт? Як було на концерту, гей? Я йойчала 80% часу, зато же сом була барз щешлїва же сом ту, барз подзековна же я себе у ствари то оможлївела. И през то шицко сом прешла и сцела сом повесц же нїч нє мож, нїч би то нє було без потримовки, хтору сом мала од дому, од пайташох, од прейґ телефона, хтора сциговала, я кед их, маму сом волала з концерта, ту було у Сербиї, нє знам, 4, 5 рано, реку: „Мамо, я ту!“ Я пришла и нє знам, таке ми же сни ше стварно можу оствариц, лєм кед стварно, лєм кед зме порихтани шицко дац за нїх, же би ше остварели. Браво. Микола? Браво. Я, на жаль, нє мал таку прилику да путуєм того року. Овай, обиходзел сом и места коло Сан Франциску, але стварно фине. Я думам же то фина нагода за младих на тельо роки, поготово на 20, 21, док ше студира, пойсц до тей Америки на тельо роки, стварно видзиш швет, то стварно буду прекрасни памятки. А, овай, цо ше дотика путованьох, то зме себе обецали же тераз, гей, уж зме ше догварели, шицко супер идзе по плану, же на рок идземе, будземе при Ню Йорку, Блок Айленд, идземе я и вона, и вельки поздрав и за Давида и Катарину, вони исто буду из нами. Тако да, ево, на рок нас чекаю нови авантури, будземе и путовац, имаме и Гаваї, и Бахами, тако да маме у плану лєм, гей, же треба ше учиц, вишколовац, треба испити дац, тако да наробиц ше и тако да будзе шицко супер. Тераз фокус. Гей, фокус тераз. Алексе, ти, цо ше того дотика, закончел ши, гей? Я закончел факултет. Но, а цо ше путованя дотика, я путовал нє тельо як Марина и Валерия, я нє тот тип цо любим обиходзиц вароши и так, я бул видзиц ствари цо сом сцел, як Марина гвари, у казину бул. Бо сом сцел видзиц. Наздавам ше же ши нє потрошел. Шицко цо ши заробел. Жал сом пенєж да потрошим, а нє потрошел сом. Вец добре. Так же, добре, исто бул сом на рели обегованьох у Мейну исто, на гранїци помедзи Мейну и сушедней союзней держави. З пайташом єдним зме вжали исто шлєбодни дзень, пар годзини на авту зме ше вжели, у лєше зме стали за древом и патрели як ше обегую авта по лєсу, та, гварим, я баржей за таки ствари. Ишол сом видзиц цо сом сцел. Бул сом и у Бостону, там дзе зме и у казину були, там зме обишли варош и стварно и сам Бостон, хтори нє барз вельки варош, з оглядом яки єст вароши у Америки, алє єст цо видзиц. Я би вам ше питал, нє цифру да ми повеце, алє отприлики кельо то за єдно таке путованє мож заробиц? Мож заробиц вельо, алє мож и потрошиц вельо. Бо так то направене у ствари. Живот драги, гей, єдзенє драге, алє и кед ше думам же сце пойсц на путованє, исто муши ше видвоїц. Алє вредзи, вредзи, кед ше трудзи, кед ше докаже и кед ше стварно трудзи коло того шицкого, мож знаходзиш. Я думам же то найбитнєйша ствар, то ше знайсц фино и шицко мож. Вельо то за нас, вельо цо, гей, зме у Сербиї. А за нїх то нормална ствар, тельо пенєжи. Яки вони маю там плаци, отприлики, знаце, чули сце? А ми ше нє розпитовали. Нє, я, например, кед я, цо я би гварел же як студент там пойсц на 4 мешаци, як я патрим на себе на студента, цо оможлївене и фино ше зароби. Алє я себе штудирам тераз же да мам там жену и дзеци, тотално би була иншака приповедка по заради, по трошеню и коло шицких обовязкох. Тако на 4 мешаци пойсц як студент то фино, алє жиц там. Ми мали колеґиницу котра була трудна 9 мешаци, вона и далєй мушела робиц. И далєй питала цо вецей столи да єй як хостеси даваме, зато же, як вона вше уторела, треба дзецку, треба дзецку, бо у таких ситуациях. Вона наздавала же ше нє породзи ище, же ше нє породзи ище, лєм тидзень, два, дацо длужей може робиц. Осудзени су на роботу. Гей. Алє исто, гей, мож заробиц, алє исто я, барем мойо, же я нє патрел сом там кельо сом трошел. Бо сом заробел сом и пошол сом там же бим потрошел. Остало ми исто, алє сом нє мерковал сом кельо сом трошел. Поготово кед зме вишли дагдзе з дружтвом, лєбо дацо, вше сом обрацал тур, як би ше гварело, бо вони нє маю таку навику, маю, алє нє тельо як ми. Так же, гварим, нє патрел сом тельо на саме трошенє, як може буц вони. И добра ствар, и нєдобра, же, нє знам, пойдземе до аутлету або гоч дзе, ми себе шицко можеме купиц, шицко оможлївиц и знаме же ми робели за то ти пенєжи и нє треба да питаме од родичох або од дакого другого. Дакеди добре, дакеди нє, гей? Гей. У вашим случаю було добре чи нє? Га, так, кеди як. Овай. А то наисце за похвалу, тото цо ши спомла же ви заробели, нє, и то можем повесц же ше и вашо родичи, верим же цеша зоз вами и же им мило. Гей. А кед сце им бешедовали о тим, ево тераз як нам цо бешедуєце, як тоти старши людзе, дїди, баби, оцец, мац, як вони реаґую на тото? Як реаґовали, наприклад, яй, дзецко мойо, чи ши баш мушела там? Мойо були зоз шмихом на лїцу, зато же им барз було мило же я видзела дацо цо вони нє могли, бо теди кед вони, гей, були млади, нє могло так, бо, нє знам, гранїци були позаверани и так далєй. Та, гей, же вони нє були у можлївосци, барз барз мило було, но. Мнє баба, например, нє сцела нє пущиц. И приходзела до нас, приходзела и гуторела, моя моц наказовала: „Нє пущай го до швета, нє пущай го, далєко то.“ Алє до края зме гварели же нє можеме таке поробиц да му даку блокаду положим, же треба да видзи швета и шицко. А и згадуєм ше кед сом пошол, я любим, да напомнєм же я любим моторки вожиц, та посилали ми видео, а баба так ласка моторку, же ше убера, же: „Йой, кеди ше враци, кеди ше враци“, тако да треба да нас пуща, треба видзиц швета. Гай, гай. Алє фино пойсц, алє фино ше и врациц, бо дом є дом. Нормално. Плани за будучносц? Шором. Я, кельо год бим любела заш пойсц на рок, тераз сом абсолвент и нє редовни студент. Так же шлїдуюци рок ше прескочи, а наздавам ше же вецка будзе нагода да ше упише мастер, вецка на мастеру да пойдзем заш. Так же тераз факултет, од факусу, а зоз далєй ше увидзи. Валерио? Я хвильково на другим року на мастер студийох и циль ми тераз тото най закончим, алє уж сом почала до аґенцийох ознова ше розпитовац за Америку, так же план ми най пойдзем заш на рок. А любела биш пойсц на даяке друге место, чи? Перше сом планирала, гей, же као любела бим дацо друге пойсц, алє тераз таке вше баржей, баржей ме цагне ше врацим на исте. З тим же бим вецка тот остатнї мешац, хтори нам остава, вихасновала да путуєм цалком другу часц Америки, а нє тото цо сом уж потераз опатрела. Алє за тераз ми таке же бим ше любела врациц на исте место дзе сом и робела прешли рок. Марина? Я закончуюци рок на факултету, у плану пойсц и на рок, з тим же на рок планирам пойсц на скроз друге место. Нє прето же ми нє було добре на тим цо сом робела и жила тераз, було 10 зоз 10 стварно, барз фино, алє зато же сцем жиц на другим месце, на другим концу Америки, упознац нови нациї, нови култури и якошик дожиц. Наприклад, тераз зме були у горох, а на рок сцеме коло океану пойсц. Браво. Исто так, ево, я тераз завершуєм, требало би на рок да дипломирам и шицко супер идзе по плану, алє, овай, исто штудирам. Я кед сом пришол з Америки, нємал сом тото же ше врацим, алє кед сом почал роздумовац же таку ище єдну прилику будзем мац у живоце, же завершуєм и нє будзем мац таку понову прилику пойсц до швета, же лєпше да ю вихаснуєм. И з часом зме ше и чули, и догварели, и ето, идзе шицко по плану и, нє знам, ше виполнїме циль. Алексей, ти? Я, як сом гварел, закончел сом, дипломирал сом у септембру. За хвильку роботу. Тераз сом одпочивал сом дакус од лєта. Тераз роботу глєдам, алє, гварим, нє планирам вецей ше школовац, нє планирам мастер, алє каждому бим препоручел. Хто будзе мац нагоду, студент, думам же треба видзиц и дожиц. Та то ґенерално же чи яко порученє тим цо може буц же штудираю, роздумую цо да робя и по якей драги да иду. Я гварим, стварно треба голєм пробовац. Я мала барз, кед ше патри по статистики, шицким тим, по критериюмох за путованє, мала сом досц мали шанси, прето же сом остатнї рок факултета, просек, испити и остало. Алє вец заш, гварим, нїґда ше нє зна. Я барз лєгко прешла и на визираню и так верим же може буц дахто други прейдзе, алє то стварно искуство дзе, котре думам же можеш лєм там дожиц. Можеш и у других державох, на других путованьох, алє думам же то мушиш баш ту видзиц. Я верим же ше и досц боя, баш прето ти даяки правила хтори постоя, же то муша буц цо лєпши оцени, же нє шме да им будзе павзи помедзи студираньом и тим, док ево я, например, мам пайташку хтора мала и вецей испити охабени и слабши просек, а исто мам пайташку хтора ма паузиранє помедзи студираньом и штредню школу и вони, например, вельо лєгчейше добили одо мнє визу. Так же думам же нєт даяки ту претерани правила. Као, най ше шицки намагаю, най буду цо лєпши оцени и най нє охабяю вельо вецей испити, алє ево, я мам таке искуство же мойо пайташки добили визу найлєгчейше од шицких нас цо зме ишли на визиранє. Так же думам же нє треба нїхто нє ше боїц, же треба пробовац, бо стварно животне искуство. Нє будзе их коштац нїч кед пробую. Гей, гей. А стварно може ше случиц же шицки можу пойсц, зато же и прешло, то єст того року вельо векше число прешло на тим визираню як скорейших рокох. И нє знам. Я би гварела учиц ше, шпоровац пенєжи и паковац куфри. Права розкидана. Робиц. Гей, цо ше дотика фини упечаток, я би гварел же то нє така, як да повем, искуство, як цо ше пойдзе дакдзе до Европи. як цо ше видзи зоз того континенту пойсц на други континент. То стварно вельки упечаток, бо ше видзи зоз того єдного кругу дзе ше жило, и кед ше пойдзе, видзи швета, стварно ше враци, будзе тота пременка у себе, у нас, и цо будземе за цали живот ношиц, цо я думам же барз фина ствар. Богатши зме за єдно искуство. Виходзи ше зоз комфорт зони, вецка иншаки ствари ше случую. И иншаки погляд на швет маце, на нахи. И опущенши зме. Гей. Баржей. Гей. А мали сце нагоду ище дагдзе путовац, окрем Америки? Уж кед сце ше врацели, Марина, патрим на це, бо знам же ти, гей. Гей, я якошик таман так коцки поскладали же кед сом ше врацела, по швитко сом и до Нємецкей одпутовала. Як сом ше врацела дому, после двох дньох сом ишла за Портуґал до Лисабону. Тераз за два тижнї до Горватскей, до Заґребу идземе, ґу истим пайташком зоз хторима зме робели там. Вец ше радзиме тако и на яр, так, з другим дружтвом да идземе, так же за тото ше у ствари и шпоровало найбаржей з мойого боку. Гей. Дашцо вецей робице. Путовац. Гей. Тераз зме, може буц, и зрозумели же яке у ствари, яке вредне тоти путованя и кельо треба путовац. На цо рижнєйши места. Нє лєм на други континент, алє и Европу обидзи. Гей. Гей. Ти мала нагоду дагдзе буц ище? Нє, нє, нє путовала сом ище. А цо биш любела? Тераз за тераз цо ше радзиме, то Заґреб за два тижнї, вец за Нови рок идзем до Сараєва, а уж ше пайташки помали радзиме, у марцу идземе до Амстердаму на тидзень, так же, гей. Так зме и знали якошик од самого початка, и Марина кед бешедовали, уопште зме нє мали даяки план же да зарабяме динари за авто, лєбо дацо, нєґо зме так од старта знали же то будзе путованя. Нас два барз вельо путовали скорей самей Америки, алє зме знали же док ше врациме, же лєм пополнїме тото шицко ище баржей. Я у цилю исто мам таке же кед ше пойдзе на рок, думам тераз цо сом надпомнул же до Буґарскей ше пойдзе, па до Ческей, маме планох па до Босни, алє гварим же шлїдуюци рок, кед пойдзем до Америки, кед ше фино зароби, до Япану кед нє пойдзем, я нє посягнем нїч. Значи, Япан ми вше бул трошка, и то ми будзе животна желя, як би ше гварело. Добре, Алексе, котре твоє животне жаданє? Исто, Япан єдно од, на самим верху жаданьох, алє исто планирам на жимованє тераз дагдзе пойсц, бо любим вожиц сноуборд. То и планирам ище на пар места до Европи, наздавам ше, на рок, зависи од роботи саме кед добиєм, так же и ґодишнього, алє планирам и я, того року уж нє, алє на рок сиґурно на пар дестинациї у Европи сиґурно, а вец увидзиме ище. Углавним, найлєпше уложени пенєж, то пенєж до путованьох, так людзе гваря. Дзекуєм вам же сце нєшка вечар були з нами, же сце подзелєли вашо приповедки. Баш нам швидко и час прешол и мило нам було, гей. И я верим же шицки тоти млади цо нас нєшка вечар патра, же уж роздумую же як пойдземе ми. Я верим же сце им помогли и вироятно и вам дахто помогнул. Гей, чи нам можу шлєбодно явиц тоти хтори су. Думам же гей. Совитовали. Кому год треба помоц, лєбо совит, най ше нам явя. Дзечнє ше помогнуц. То баш фино за конєц. Так, почитовани патраче, було то шицко за тот Широки план. По идуци видзиме ше, а по конєц уживайце у музики. До видзеня. До видзеня и дзекуєм вам на уваги. Чаї милого чуєм я, кед ноц придзе, вшадзи цма, шицко у цихи шпи. Вечар гой ше мною сни, най задумка голєм раз. Най ше озве нїжни глас, мили Боже, чи то вон, та ми зявила сон. Сцем го видзиц, сцем го чуц, бо на мире я сцем буц. Мили Боже, чи то вон, та ми зявила сон. Сцем го видзиц, ключ у своїм жешиту. Знам, чекаш одвит мой, станєм, роздумам ище раз, цо ми значи приход твой. Най задурка го лєм раз. Най ше озве нїжни глас, мили Боже, чи то вон, хто ми знємира сон. Сцем го видзиц, сцем го чуц, до намире я сцем буц. Мили Боже, чи то вон, хто ми знємира сон. Сцем го видзиц, сцем го чуц, зоз нїм жадам буц. Чуєм крочаї, анї глас. Нараз престал сладки сон, смуток принєс носни час, як да то лєм дзвонєл дзвон. Най задурка го лєм раз. Най ше озве нїжни глас.